di parnangkok ni mata ni ari. Ro hami mandapothon hamu tu bagasta na marampang na marjual on. Las rohanami mamereng hamuna, ala minar-minar do bohi ni raja i manjalo haroronami apala di tingki on. Sian haroronami rajanami, dison huboan hami tudu-tudu ni sipanganon na tabo tu hamuna. Pangidoanta ma tu Tuhan Debata, asa anggiat tutu lam tu dengganna angka parsaoranta di angka na ro pe. Tung songon on pe tudu-tudu sipanganon na pasahat hami tu hamu rajanami, las ma rohamuna. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na tupa, sai godang ma pinasuna. Las ma roha raja i. Boti ma. Jadi anggo marsidalanan annon pe ate, alana dos do tuatna, dos nangkokna amangboru. Jadi hami pe naeng adong do sipasahatonnami tu jolo ni amangboru. Asa mangarade ma amangboru. Na uli rajanami, na uli. Tu tonga pe hamu. Di dia ma baenonmuna? Kita pasahat ate sian ginjang kita. Songon i ma di hamu amangborunami Raja Pakpahan. Na uli tulang. Nunga hujalo hami angka na uli denggan amangboru dipasahat hamu tu hami marhite tudu-tudu sipanganon. Di tingki on pe pasahatonnami do tu adopanmuna dengke simudur-udur, dengke sitio-tio, dengke sahat. Dengke na mokmok, asa udur ma antong hamu amangborunami tu joloan on, jala tio ma angka mual tu hamu, songon i sahat ma angka sinangkap ni rohamuna tu joloan ni ari on. Tung songon on pe na boi hupasahat hami amangboru, las ma roha ni amangboru i, songon hata ni situa-tua ma dohonon. Bagot na marhalto ma inna na niagatan di robean. Horas ma hamu amangborunami Raja Pakpahan na manjalo. Horas hami hula-hulamuna Sidabariba na pasahathon. Ima. Mauliate ma, marsijalangan ma hita. Seke. Jadi asa tauduti amangboru, boha, molo maminang tangiang ate, marsipanganon. Na uli rajanami, pinasahat ma tu Jadi asa marsipanganon hita, martangiang ma hita. Hupuji jala hupasangap hami ma Ho ale Tuhan pardenggan basa na sumurung, ala ro di saleleng-lelengna do asi roham. Las rohanami Tuhan, apala di manogot on, di na pajumpang hami dohot tulangnami Raja Sidabariba. Las rohanami dijalo nasida do haroronami dohot denggan. Di siala las rohami Tuhan, nunga hupasahat hami tudu-tudu sipanganon. Sipanganon parhorasan, sipanganon parbagian. Tuhan, diboto Ho do aha na siulahononnami apala di tingki on. Alani i Tuhan, di na mamungka parsitongaan sahat tu na mangujungi, tongtong ma Ho mandongani hami. Lehon ma Tuhan Tondim Tondi Porbadia, asa anggiat sude na huhatai hami marguru tu asi dohot holong ni roham. Tuhan, angka dongannami, molo adong dope na ro so sahat tu inganan on, molo di pardalanan Tuhan, pasahat ma nasida tu inganan on di bagasan hahipason. Tuhan, andorang so hulanjuthon hami pangkataionnami, naeng ma jolo marsipanganon pardagingon hami Tuhan. Alani i mangido hami tu Ho, pasu-pasu ma sipanganon i, asa anggiat tausibuk tasipargogo tu pamatang-nami, asa margogo hami Tuhan, mangula siulaonnami huhut mamuji dohot pasangaphon Ho. Andorang so i Tuhan, pardosa na godang do hami, sesa ma dosanami na godang i, unang tarambat pasu-pasu na naeng sipasahaton tu hami. Mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, jalo ma tangiangnami, asi roham. Amin. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe rajanami tulang na tuatua na tarpatupa, sai godang ma